Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫулсеренех 5-6 клуб уҫма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче пулӗ. Культура вучахне хӑпартма бюджетран 50 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче ӗҫчен те пултаруллӑ халӑх пурӑнать. Мӗнпур ӗҫе вӗсем килӗштерсе, пӗрле пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Уявсене те яланах хаваслӑн ирттернӗ. Канмалли кунсенче вара культура ҫуртне пуҫтарӑнса концерт-спектакль курнӑ. Анчах та 10 ҫул каялла ял ҫыннисем пушара пула клубсӑр тӑрса юлнӑ. Унтанпа уявсене хатӗрленме кунта пурӑнакансем юнашар ялсене ҫӳреме тивнӗ. Ку вара чылай чӑрмав кӳрет. Ҫӗнӗ клуба хута каясса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ ял халӑхӗ. Пуҫаруллӑ ҫынсем вара пӗр вырӑнта ларман, йывӑрлӑхран тухмалли тӗрлӗ меслет шыранӑ. Патшалӑх программине хутшӑнсан ҫеҫ лав вырӑнтан тапраннӑ. Шӑхасан ҫыннисене ҫак клуб питӗ кирлӗ. Эпир тахҫанах ӗмӗтленнӗ ҫак клуб хӑҫан пуласса кӗтнӗ, шаннӑ. Малалла, паллах, яланах лайӑх пулать. Ҫӗнӗ дом культуры, ҫӗнӗ костюмсем, ҫӗнӗ руководительсем пулаҫҫӗ. Ял ҫыннисем хаваслансах ҫӳрӗҫ ҫак ҫӗнӗ клуба. Клуб хута яма укҫа уйӑрни ҫинчен пӗлсен ял халӑхӗ питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫурт никӗсне пӗрле пуҫтарӑнса хывни те яланлӑхах шӑхасансен асӗнче юлӗ. Республикӑра ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас текен подпрограмма ӗҫлесе пырать паянхи кун. Ҫав программӑпа ӗнтӗ республикӑра тӗрлӗрен тӗрлӗ-тӗрлӗ объектсем строить пурте куратпӑр эпир вӗсене. Ҫулсем те кунта, ҫак фельдшерско-акушерский пунктсем те, шкулсене ремонт тӑваҫ, ача сачӗсене, культура ҫурчӗсем тӑваҫ. Ҫак программӑпа ӗнтӗ паян Шӑхасанта, Канаш районӗнче ҫӗнӗ культура ҫурчӗ тума ҫак капсулӑна хурса хӑвартӑмӑр. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хуларинчен пӗрре те кая пулмӗ. Вӑл ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне хута каймалла. Ҫапла майпа ҫӗнӗ клубра харӑсах 300 ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйсен савӑнӑҫне пайлама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.